Сэлам гуапэ фызохыр. Телелъэмыж нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Ди нэтыным ныщхьэбэ и хьэщӏэщ Адэнэ къалэ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Пщыхъуэжь Мутлу. Мутлуи къызогъэблагъэ. Къеблагъэ, си къуэш. Мутлу, къеблагъэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьэразэ пхухъу, Бэязыт аби, Тхьэм фӏым дыхуигъэблагъэ. Зэман тхухэпхыу укъызэреблэгъамкӏэ фӏыщӏэ пхудощӏ, упсэу, си къуэш. Тхьэ уигъэпсэу. Сэри си гуапэщ мыбдеж сыкъызэрыкӏуам, сыкъызэреблэгъам щхьэкӏэ. Абыкӏэ ди гуапэщ. Япэрауэ, дынохъуэхъу, тӏэкӏу зэман дэкӏами, уи пщэ дэплъхьа къалэныр къалэнышхуэщ. Адэнэ къалэ адыгэ куэд ӏей дэс, машалыхьу, а псом ӏуэхутхьэбзэ яхуэсщӏэнщ, зэрылъэпкъыу псомикӏ жыпӏэри апхуэдэу уи пщэ дэплъхьэжащи, Тхьэм тынш пщищӏ, Тхьэм ехъулӏэныгъэ къуит, си къуэш. Тхьэм жиӏэм, Тхьэ уигъэпсэу. Мутлу хъуну щытым, ди нэтын еплъхэм тӏэкӏу мащӏэу закъегъэцӏыху, укъацӏыхуу къыщӏэкӏынущ, дауикӏ, ауэ хабзэ тхуэхъуащи, тӏэкӏу дэнэ укъыщыхъуа уи лэжьыгъэ, сэ сщӏэрэ, ахэм тӏэкӏу и гугъу тхуэщӏ. Ахьай-тӏэ, сэ Пщыхъуэжьхэ сарищӏалэ Мутлу Адэнэ Туфанбейлы къалэм къалэ цӏыкӏум епхауэ тыркубзэкӏэ Къаяпынар, адыгэбзэкӏэ Щӏэжыкъуей жаӏэ къуажэм сыкъыщалъхуащ. Иджыркӏэ Адэнэ сыдэсщ, ауэ Тыркуем нэгъуэщӏ къалэхэми сыщыпсэуащ. Зы цӏыкӏуитӏ сиӏэщ, щӏалэ цӏыкӏуитӏ. Гъущӏ гъуэгу жаӏэ, Devlet Demiryolları, абы сыщолажьэ. Уэри жыпӏам хуэдэ зы мазэ ипэ Адэнэ Хасэм и тхьэмадагъэр къалэну къыдаттащ. Ар дгъэзэщӏэну, дгъэпэжыну яужь дитынущ, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, Тхьэм насып тхуищӏ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ, сэ си фӏэщ мыхъу, ӏуэху дахэ куэд пщӏэну си фӏэщ мэхъур. Тхьэм Нтӏэ, жиӏэ. япэщӏыкӏэ сэ мыпхуэдэу сыноупщӏынут, Мутлу. Нтӏэ, бзэ жыдори, бзэращ псори зэпхыжари. Адыгэбзэр махуэ къэс нэхъ кӏэрыхуурэ макӏуэ. Псом хуэмыдэу Тырку хэхэсым щыпсэу дэ адыгэхэр Зыщӏэхэри тэмэму ирипсалъэкъым. Къапщтэу щытым Тырку псом илъэс тӏощӏым нэмыса абы и лъэгу щӏалэгъуалэм бзэр зыщӏэж зырызыххэщ. Абы дегъэгузавэ ӏейуэ. Бзэр тӏурылъу щытын хуейщ жытӏэ щхьэкӏэ, къафӏэмыӏуэхуу, тӏэкӏу моуэ сэ сщӏэрэ, щӏагъуэ хуэмей хуэдэу, нэхъыжьыӏуэхэмикӏ тыркубзэ къафӏыхэзэрыхьу, дыхуэмыныкъуэ хуэдэу сэ сщӏэрэ. Сыт ар апхуэдэу щӏыщытыр? Хэт ар зи лажьэр? Сэ абы щхьэусыгъуэ куэд иӏэу къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ си еплъыкӏэмкӏэ зы-тӏу щыӏэщи, ахэр къыбжесӏэнщ. Псоми зэрытщӏэщи, адыгэхэр Тыркум къыщыкӏуа нэужь къуажэхэм дэсахэщ. Зэгъусэу, псори, нэгъуэщӏ зы лъэпкъ яхэмыту. А зэманым щыгъуэ бзэри дахэу яхъумащ, хабзэри зэрахьащ. Зы проблеми щыӏакъым. Абдей дэвлэтым тыркубзэкӏэ фыпсалъэ жиӏэу хигъэзыхьами, абы пэщӏэувэфащ, я бзэхэри яхъумащ. Мыр апхуэдэу къысщохъу. Итӏанэ мы блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и етӏанэрей ӏыхьэм щыгъуэ къуажэм дэсхэр къалэхэм ӏэпхъуэу хуежьахэщ лэжьэну. Апщыгъуэи тӏэкӏу абдей ипхъыжауэ щыпсэу хъухэри, бзэри хабзэри нэхъ земыхьэф хъуахэщ. Къуажэм щыщыдэсхэм икӏи зэи унагъуэшхуэхэт, нэхъ тэмэму зэрахьэт я бзэри я хабзэри. Ауэ къалэм щыӏэпхъуа нэужь нэхъ унагъуэ цӏыкӏу хъури, Сэ сщӏэрэ, а унагъуэ цӏыкӏум анэ-адэхэм гъэщӏэгъуэну зы хабзэхэр кърагъэщӏащ, кърагъэжьащ я бынхэм адыгэбзэкӏэ емыпсалъэу, депсалъэм и тыркубзэр ӏей хъунущ, я диксионыр ӏей хъунущ жаӏэурэ, апхуэдэ зы хабзэхэри кърагъэжьащ. Итӏанэ я бынхэм зыхримыгъэщӏыкӏын щхьэкӏэ езыбыхэм езыхэр адыгэбзэкӏэ зэпсалъэу, я бынхэм Тыркубзэкӏэ епсалъэу хабзэ гъэщӏэгъуэнхэри зэрахьахэщ. Ахэр щхьэусыгъуэ хъункӏи сыфӏощӏ. Итӏанэ къалэм дэс, щыдэсхэм мы бзэр кӏуэдыным, хабзэр кӏуэдыным пэщӏэувэну ӏэмалхэр ягъуэтыфакъым. Хасэхэр яухуами. Хасэхэр абы пэлъэщыфакъым. Иджыркӏэ сигу къэкӏыр ахэращ жысӏэфынухэр. Нтӏэ, абы мыхуэдэ зыгуэр дыщӏыбгъу хъуну пӏэрэ? Псалъэм папщӏэ, дэ хэкум дыкъикӏа нэужь ди адэжьхэр, нтӏэ, а зэманым ӏэджэ къэхъуащ, ӏейуэ гугъуехь куэд ягъэващ дэ ди адэжьхэм. Языныкъуэми ягъэзэжащ хэкум. А хэкум зыгъэзэжахэм щепсалъэм а тыркубзэм сыт, ӏэу, Тыркум и мэрхьэбари зэбгъэщӏаи занщӏэу жиӏэт, жи, къеупщӏт мыдрейм. Апхуэдэу ныджы дэ мы дызыхыхьа лъэпкъым я бзэр дымыщӏэм зыхэгъэж дащӏынущ, мыбы ящыщ дипхъу еттынущ, ящыщ дипхъу япхъу къэтшэнущ, сэ сщӏэрэ, зыгуэрурэ дызыхэзэгъэн хуейщ, жаӏэу тӏэкӏу абы егугъуауэ пӏэрэ зыгуэрурекӏ. Ари Итӏанэ жыӏэт. Ари пэжу къыщӏэкӏыну, уэлей сэ тэмэму жызмыӏэфами, ари хэту къыщӏэкӏынщ, пэжщ. Итӏанэ мыпхуэдэ зыгуэрым гу лъыптэрэ, Мутлу? Нобэ ахуэмыдэ дыдэу щытмикӏ, дэ ди щӏалэгъуэм щыгъуэ ахуэдащ. Псалъэм папщӏэ, тыркубзэкӏэ дахэу фыпсалъэ хьей, фызэрадыгэр къевмыгъащӏэ, жаӏэу къыщыджаӏэ хъут дыщыцӏыкӏухэм щыгъуэ. Нтӏэ, нэхъапэхэм Тыркум ис адыгэ хэхэсыр адыгэбзэкӏэ псэлъэжӏэм, тыркубзэкӏэ зэрыпсалъэр щыжаӏэм, илъэсищэрэ щэныкъуэ лъандэрэ ерагъыу зэдгъэщӏа тыркубзэр дауэ зыхыфӏэддзэжын, ныджы тӏэкӏу дрипсэлъэф хъуащ хъарзынэу, сыт адыгэбзэкӏэ дэнэ уздынэсынур? Ахуэдэу моуэ тыркубзэкӏэ дахэу упсалъэм тӏэкӏу нэхъ элиту, адыгэбзэкӏэ упсалъэм тӏэкӏу укъыкӏэрыхуа хуэдэу, Ахуэдэ зы эколик диӏэу къысщохъур сэ мыбы. Ар пэжщ, дэ дыщыцӏыкӏум ахуэдэхэри зэхэтхащ. Ауэ ныджы дыкъыздынэсам бзэр зэрыкӏуэдыми гу лъатэри нэхъ къагъэзэжа жысӏэфынущ, нэхъ гукъэкӏ яӏэщ адыгэбзэр зрахьэну. Ахуэдэхэри долъагъур. Ещӏэн хуей мыбы? Псалъэм папщӏэ, жыдоӏэр, сытым и дей къэралым къыбдиӏыгъын хуейщ уи бзэр пхъума хъун щхьэкӏэ, адыгэу дыкъэнэжын щхьэкӏэ дэ къэралым мис мо ныджы къыдата дерсхэр, урок жыхуэтӏэхэр абыкӏэ щӏагъуэ зыщӏыпӏэ дынэсынукъым, куэд къытхуищӏэкъым абы, нэхъыбэ, нэхъ тэмэму, экономи лъэныкъуэкӏэ хэлъхьэныгъэ къытхуищӏу жыдоӏэри. Къыпхуимыщӏэу щытым къэралым, мыдкӏэ къэнэжа унагъуэ жыдоӏэ, дэ уэрамым жыдоӏэ. Сыт щӏэн хуей мыбы хасэхэм, цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэм, итӏанэ псалъэм папщӏэ нэхъапэхэми ӏэджэрэ хабзэр дгъэпсыжарэт жаӏэу КАФФЕД-рикӏ абы щытепсэлъыхь хъуащ, хабзэм мис ахуэдэу иджыри дгъэпсыжынщ жаӏэу Дэ ди Мараш Адыгэ Хасэрикӏ, Гёксун Джылахъстэней Хасэхэмикӏ зэрэ тӏорэ тӏэкӏу мо тепсэлъыхьыну зэхуэс тщӏынщ жаӏэри. Мыбы Адыгэ Хасэхэр мыхуэдэу зэхуэскӏэрэ утепсэлъыхьу, унафэ къапщтэу, сыт щӏэн хуейр, сыт хуэдэ унафэ мыбы цӏыхур езыбы и бзэр уи бзэм ирипсалъэ, уи бзэр къэгъэсэбэп, тыркубзэкӏэ нэхърэ уи адыгэбзэр зи мыхъуми унагъуэм фыщыпсалъэ жыпӏэу мыр унафэ хуэдэу яхуэпщӏ хъун хуей, хьэмэ дахуэдэу мыр зэрыщӏын хуейр? Сыт жыпӏэнт абы теухуауэ? Уэлей, ар унафэ пщӏыми, унафэр зыгъэзэщӏэн куэд бгъуэтыну си мыгугъэ сэ. Мыр ебгъэхъуэпсэн хуейщ, мыхуэдэ адыгэбзэр зепхьэу цӏыхухэр ягу иплъхьэн хуейщ, мы бзэр кӏуэдым, адыгагъэри кӏуэдынущ жыпӏэу. Ауэ диаспорэм дэ ди бзэр тӏэкӏу тӏэщӏэкӏ хъуми, бзэр, адыгэбзэр тэмэму кӏуэдынущ жыпӏэу зы шынагъуэ диӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, хэкум ис ди лъэпкъэгъухэм фӏыуэ яхъумэ, литератури фӏыуэ ягъэзэщӏащи, абы щхьэкӏи ди гур дымыгъэкӏуэдын хуейщ. Сэ сщӏэрэ, дэ ди бынхэм сытхэм адыгэбзэ идогъащӏэр, мис мыхуэдэ яужь итхэр гъэгушхуэн хуейщ. Аращ сэ иджыркӏэ жысӏэфынур. Дахуэдэу зэрыбгъэгушхуэнур, псалъэм папщӏэ, Тыркум etkinlik жыхуэтӏэ зэхыхьэ гуэр, гуфӏэгъуэ зэхуэс хуэдэу, сэ сщӏэрэ, цӏыхухэр зыхуэпшэсу зыгуэрхэр ебгъэлъагъуу бзэм тебгъэгушхуэу, хьэмэрэ унафэ гуэр къыдэбгъэкӏыу цӏыхухэм я деж зэбгрыбгъэкӏыу, дауэ цӏыхум ар зэрылъэӏэсынур, фӏыуэ зэребгъэлъагъунур псалъэм Уэлей, папщӏэ? сэ, сэ си щхьэ кърикӏуэр къыбжесӏэнщи, сщӏэрэм, дэ ди дыдейхэм, дэ ди цӏыкӏухэм адыгэбзэкӏэ дыщепсалъэм, дымыгъэгушхуэ куэд псалъи зэхэтхащ. Яу жаӏащ, уэрамым дыхьэм пщыгъупщэнщ, окулум кӏуэм пщыгъупщэнщ. Яужь уимыт апхуэдиз жаӏэри, ауэ мис зэманыр блэкӏащ, уэрамми дыхьащ, okulми кӏуащ. Я бзэри ящӏэ, еджэнри тхынри ящӏэ. Сщӏа, мис мыхуэдэхэр нэхъ къыхэгъэщын хуей жызоӏэ сэ. Мыбы яужь итхэр нэхъ гъэгушхуэу фӏыщӏэ хуэпщӏурэ жепӏэн хуейщ. Апхуэдэ зэхуэсышхуэхэр мыстэр къекӏуэлӏэн бгъуэтыну, сщӏэрэ, мыщтэ ахэр тӏэкӏу тегупсысыхьын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, хасэхэм мис мыхуэдэу, мес, уэ жыпӏащ, хэкукӏэ бзэр щахъумэ жыдоӏэ дыщогугъ. Абы къинар зы мащӏэ тӏэкӏущ, абы ди бзэр тӏэкӏу дэкъузауэ зэрыщытыр псоми дощӏэ. Абы гугъуи ирохьэр, езыхэр хъарзынэу иджыкӏэ абы йоныкъуэкъу, щӏобэн, дерсхэр ара мора жаӏэри. Тхьэм жиӏэм абыкӏэ нэхъ хъума щыхъунущ. Итӏанэ ар щӏыжысӏэр адыгэбзэкӏэ мыст хуэдэу, театр хуэдэу, сэ сщӏэрэ щӏалэгъуалэр, сабийр мис ахуэдэу бзэм къыдэзыхьэхын зыгуэрхэр мыбыкӏэ къедгъэблагъэу, сэ сщӏэрэ ди фестивалхэм мис ахуэдэ зыгуэрхэри хэту, тӏэкӏу ӏэмал зэриӏэкӏэ щӏалэгъуалэр абы къешэлӏа хъуа нэужь, ари сэбэп хъуну пӏэрэ, дауэ жыпӏэрэ? Тэмэми бдызоӏыгъыр апхуэдэщ, ауэ а къешэлӏэнри къэкӏуэнри псори тӏэкӏу экономием епхащ, экономики тӏэкӏу дымыщӏагъуэр нахуэщ. Ауэ зи зытщымыгъупщэн хуейщи, ныджы уэрэ сэрэ мы тщӏы программ хуэдэхэри бзэм ӏейуэ щхьэпэнущ. Абы щхьэкӏи сэ уэ фӏыщӏэ пхузощӏ, мис ди бзэр Дгъэзэщӏэну зетхьэну яужь дитщ. Къыдеплъ куэд мащӏэ жымытӏэу мыхуэдэхэр едгъэкӏуэкӏын хуейщ мыс дымыщӏу, дыкӏэрымыкӏыу. Итӏани а цӏыкӏухэм, цӏыкӏухэм щхьэкӏэ къеблагъэ. Жыӏэт, жыӏэт. Итӏани цӏыкӏухэм щхьэкӏэ псоми телефонти, bilgisayar, işte компьютер, интернет, мыхэр нэхъ щхьэпэ тщӏын хуейщ анимационкӏэ. Сэ сщӏэрэ ныджы ироджэгухэр oyun жыдоӏэ, ахэмкӏэ нэхъ адыгэ бзэ мыстэр тӏэкӏу зэщӏэдгъэувэн хуей хъуну пӏэрэ? Ахэм дегупсысын хуей сфӏощӏ, мыли зэманыр къэдубыдын хуей жызоӏэ. Сэ мыбы теухуауэ тӏэкӏу дэ адэ-анэхэри тӏэкӏу согъэкъуаншэ сабийхэм нэхърэ, щӏалэгъуалэм нэхърэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, уи фӏэщ щӏы, я адыгэбзэр дахэ дыдэу, и тыркубзэр ныкъуэшакъуэу щыту, тыркубзэкӏэ мыпсэлъэну ӏэмал имыӏэу, къыбгъэдэсхэри а гупым зыхэсри псорикӏ адыгэу щытрэ пэт, тыркубзэкӏэ гугъу зригъэхьу псалъэу диӏэщ куэд ӏейуэ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, ахэм сщӏэкъым, а тӏэкӏу нэхъыжьыӏуэхэм е я гур пыкӏауэ ара, мы бзэр уей кӏуэдынкӏэ кӏуэдынум, делэжькӏэ зыри къимыкӏыну жаӏэу ара, хьэмэрэ ямыщӏэжурэ тыркубзэр къафӏыдихыу пӏэрэ сытми, абыи зэран къыдэкӏыу къысщохъур. Ахуэдэу щыщыткӏэ, а нетӏэ зи гугъу тщӏа мис а дегъэхьэхын ӏуэхум нэхъыжьхэри дегъэхьэхын хуейуэ пӏэрэ, дауэ къыпщыхъурэ? Пэжщ, ар нетӏэ жысӏат анэ-адэхэм гъэщӏэгъуэн хабзэхэр кърагъэжьащ жысӏэри, ари абы ари абы хэтщ. Ауэ анэ-адэр гъэгушхуэм нэхъыфӏ хъунущ тэмэму. Тӏанэ. Ауэ сэ мы бзэ ӏуэхухэм тӏэкӏу яужь сыщитым зэзгъэщӏа зыгуэр щыӏэщи, бзэр уэ зыгуэркӏэ мо хущхъуэ хуэдэу и кӏуэцӏым иплъхьэфкъым, ар зэзгъэщӏэн хуейм хуеин хуейщ. Апхуэдэ сэ куэд сыхуэзащ. Я гъащӏэм адыгэбзэ зыхимыхауэ ныджы псалъэу, тхэуэ хуежьауэ. Абы щхьэкӏэ мыхуэдэу жызоӏэ, адыгэбзэр ебгъэщӏэныр гугъущ, ауэ зэбгъэщӏэныр тыншщ, зэбгъэщӏэн ухуеймэ зэбгъэщӏэфынущ жызоӏэ. Анэ-адэр абы дэӏэпыкъуэгъу хъунщ бгъэгушхуэмэ, ари долъагъур ныджы итӏанэ сэ сщӏэрэ, дауэ сщӏэн, нэгъуэщӏ адыгэбзэкӏэ псалъэ цӏыкӏухэр щылъагъум и щхьэ еуэжу дэри зэманым тщӏын хуеят жиӏэу щӏегъуэжауэ куэди зэхэтхащ, дыхуэзащ. Иджы нэужь тщӏэм, ди япэм деплъын хуей, блэкӏар блэкӏащ абаткӏэ. Е пэжым, япэкӏэ плъэн хуейщ, Тыркум bardağın dolu tarafını görmek жыхуиӏэм хуэдэу фӏыр къэлъагъуу, абы елэжьын хуейуэ, зегъэужьын хуейуэ аращ. Уи фӏэщ щӏы, а жыпӏам сигу къигъэкӏащ сэ интернеткӏэ зи егъащӏэми и теплъэ сымылъэгъуауэ, гъащӏэм сыщыхуэмызэхауэ, сыкъэзыцӏыхуу зыкъыспищӏэу интернеткӏэ адыгэбзэ зэзгъэщӏауэ интернеткӏэ къысхуэтхэу ахуэдэу куэдӏи зы щэ ныкъуэм щӏигъу ахуэдэу щӏалэгъуалэ диӏэм. Иужьрей зэманхэми дэ ди адэ ди анэм и деж зэдгъэщӏэфаӏым, иджы университетым сыкъэкӏуаси, мис зэзгъэщӏэну сыхуейщ, кхъыӏэ, къыздэӏэпыкъу жиӏэу. Нтӏэ, къызэрыщӏэкӏымкӏэ, цӏыхухэм езыр-езыруикӏ мыр дэ ди бзэщ, дэ дыхуейщ, мыбы дрипсэлъэн хуейщ жиӏэу щӏалэгъуалэм ахуэдэу абы къыхуэушу зрагъэщӏэнуи абы. Абыи дыщогугъ, делэ гугъэкӏэ жомыӏэ нэужь, апхуэдэуи узыщыгугъуникӏ фӏы гуэрхэри диӏэщ, Тхьэм и шыкуркӏэ. Итӏанэ, нетӏэ жыпӏам сэ хэхауэ фӏыщӏэ пхузощӏ, уэ лъагъурэ уи быным еджэкӏэ тхэкӏэ ящӏэ жыбоӏэ, итӏанэ икӏи мэпсалъэ. Сыт щӏэмыхъунур? Мес, Адэжэ Булент абдей иджыпсту занщӏэу си гум къыӏухьащ, Тхьэм фӏыкӏэ игъэпсэу, абы и бынхэри апхуэдэщ. Диӏэщ апхуэдэу зы мащӏэми зыкъом. Тхьэм жиӏэм ахэри нэхъыбэ хъунщ, мыр куэд и уасэщ. Ар пхузэфӏэкӏыныр адэ-анэрауэ къыщӏокӏыр, лъагъурэ тӏэкӏу нэхъыбэӏуэр нэхъ лажьэ зиӏэри Тхьэм къыдигъэхъутӏэ, Тхьэм жиӏэм дыгугъэнщ. Тхьэм жиӏэм. Мыбдежым бзэр тебзэщи, хабзэр абы и щӏэбзэщ. Ди бзэр ӏэпэдэгъэлэл тщӏыху, Ди хабзэри ещӏэкъуауэу хуежьащ, зэрытщӏэщи. Нобэрей зэманым щӏагъуэ къемызэгъыж хъуа ди хабзэм хэт ар абы и пкъыгъуэ гуэрхэр, псалъэм папщӏэ, япэм щыхьэкӏуэ щыкӏуэкӏэ шууэ кӏуэхэт. Шум сэмэгумкӏэ къепсыхыу, е ижьымкӏэ къепсыхыу, сэ сщӏэрэ мис апхуэдэу хабзэ гуэр яӏащ. Шыр димыӏэж щыхъум, абы иужькӏэ машинэкӏэ дыкӏуэрэ щыхьэкӏуэ апхуэдэу къэткӏухьу. Иджы нобэ зыхуэкӏуар телефон, смс сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу хъыбар ирагъащӏэу хъуащ. Иджы мыбы къапщтэу щытым, а хабзэм, щыхьэкӏуэ хабзэм и купщӏэр тхъумэри, и купщӏэр хъумауэ, езыр къэдгъэщӏэрэщӏэжауэ сэ къысщохъур. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм иджы а смс-м итщ, мохуэдэ унагъуэ, мохуэдэ лъэпкъым, мохуэдэ я цӏыху дунейм ехыжаси, хъыбар фыдогъащӏэ, мыр хабзэм и купщӏэращ, мохуэдэ зэманым и жэназыр щыӏэнущ, жиӏэри. Иджы ар зэрыхъуам ещхьыркъэпсу, псалъэм папщӏэ, нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏыныр, ӏэнэм къекӏуэкӏ хабзэхэр, нэгъуэщӏ ӏэджэ куэдӏи жыпӏэфынущ. Мыхэри мис апхуэдэу бгъэзэщӏэжыфын хуейуэ сэ къысщохъур. Мыбы теухуауэ мес КАФФЕД-м и тхьэмадэ Щоджэн Умитик Стамбул илъэситӏ ипэ къэуври сценэм щыжиӏащ жылагъуиблым захиригъэхыу. Догъан ди ныбжьэгъу лъапӏэм псори куэдыр мыбы ирогузавэ, пэж дыдэу мыр щӏын хуейщ, мы хабзэр güncellemiş щӏын хуейщ, жи. Дэ дыдейхэр хэкум дыкъимыкӏ щӏыкӏэ япэм, жи, уэркъ хасэ яухуэти, мис апхуэдэу илъэс тӏощӏ, щэщӏ, сэ сщӏэрэ зэманыфӏ дэкӏа нэужь, хабзэм къемызэгъыжхэр, а махуэм емызэгъхэр хагъэкӏрэ нэхъ езэгъхэр къыхагъэхьу, къагъэщӏэрэщӏэжу, хабзэр ямыкъутэу. Сыт ещӏэн хуей абы теухуауэ уэ зы план фиӏэ фэ Адана хасэм? Уэ езыр щхьэж дауэ уеплърэ абы сыт щӏэн хуейр? А хабзэм и курыкупсэ жыпӏащ. Абы теухуауэ зэри зызохьэ. Сэ къызбгъэдыхьэ щӏалэгъуалэхэм, къызэчэнджэщ щӏалэгъуалэхэм, ныбжьыщӏэхэм яжесӏэу, сэркӏэ хабзэм и курыкупсэ жыхуэпӏэр адыгагъэр цӏыхугъэщ псалъэращ. Сэ ныбжьыщӏэхэм ар яжызоӏэ, а цӏыхуфӏ фыхъурэ цӏыхуфӏ хабзэ зефхьэмэ, адыгэфӏи фыхъунущ. Итӏани, адрей жыпӏа ритуал цӏыкӏухэри ар нэхъ игъэдахэ игъэдахэ ӏуэху цӏыкӏухэр хъунущ. Апхуэдэщ яжесӏэр. Мыбы теухуауэ ныбжьыщӏэхэм яжесӏэ нэгъуэщӏ зыгуэри щыӏэщ, ари ди нэхъыжьыфӏ Мексан, Ажыкъу Мексан и псалъэщ, ар жызмыӏэу хъунукъым. Зы адыгэ ныбжьыщӏэ, зы адыгэ ныбжьыщӏэр жылэр зригъэхъуэпсэн, зригъэхъуэпсэн зы псэукӏэ зэрихьэн хуейщ, жери. Мыр а ныбжьыщӏэхэм яжызоӏэ, жылэр къывэхъуэпсэн хуейщ. Апщыгъуи адыгэфӏи хъунухэщ, я хабзэри зэрахьэнущ. А güncelleme жыхуэпӏэм щхьэкӏи жысӏэнур мыхэращ, уэри бощӏэ, нетӏи и гугъу пщӏащ. Мараш хасэр мыбыкӏэ ипэ ит хасэхэм ящыщщ. Илъэс куэд ипэ зы зэхуэс ящӏат къэпцӏыхужмэ, мы джэгу хабзэхэр Джэгу хабзэхэр утыку къралъхьэну, ятхыну зы зэхуэс ящӏри, зэчэнджэщхэри, унафэ дэгъуэхэр утыку къралъхьахэт. Ахэри тхылъ цӏыкӏуу къыдагъэкӏат къэпцӏыхужу щытым. Абы дригуфӏэн хуейщи, цӏыхухэм ар фӏыуэ къащтащ, ягъэзэщӏахэщ, я фӏэщ ящӏащ. Мыбы дригуфӏэн хуейщ, хасэхэми апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр утыку къралъхьэ. Итӏанэ аргуэру къэпцӏыхужыну си гугъэщ, пандемие мыхъу ипэ мы зэхуэсым етӏанэрейри зэхуахьэсыну яужь итахэт Мараш хасэм. Уэри сэри телефонкӏэ дызэпсэлъауэ къызоцӏыхуж, мы хабзэр тэмэмщ, джэгури джэназэри псори тэмэмщ, ауэ мис мы зетхьэ интернетми гъэщӏэгъуэн зыгуэрхэр къыщохъур, емыкӏу зыгуэрхэри къыщохъур, ятри ямытри ямыщӏэжи, екӏури емыкӏури ямыщӏэжи. Мы интернетым щхьэкӏи зы хабзэ унафэхэр къэтщтэн хуейщ. Тхьэм жиӏэм иджырэ хуэм-хуэмурэ пандемиер иухащ, ауэ иджыри щӏысыс хъуащ, абы и тӏэкӏу дызэтрикъутащ, амэ мыхэр зэфӏэкӏа нэужь, уэ жыпӏам хуэдэу дяпэкӏэ зы япэм фэ яужь фиту вгъэхьэзыра, Тхьэм щыхъунум де фыгъэтӏылъыжа зэхуэсыр хуежьэжынщи, мы интернет хабзэри хэтлъхьауэ тӏэкӏу аргуэру а гүнджэлэмэ жыхуэпӏам хуэдэу тщӏыну Апхуэдэхэм яужь дитынщ жызоӏэ, апхуэдэ зы гугъуи диӏэщ, Тхьэм жиӏэм. Уэрэ ӏейуэ дыхуэныкъуэм абы, Мутлу. А зи гугъу пщӏа Мараш Адыгэ Хасэм мес Бекир Урымхэ хуабжьу абы елэжьу, сэри абы апхуэдэу къалэн гуэр ди пщэ дэтлъхьэжауэ апхуэдэурэ тхуэмыщӏу хэкӏащ. Ауэ абы плъагъурэ, сэ сызэреплъымкӏэ, хабзэр къэдгъэщӏэрэщӏэжынущ жыпӏэу хасэхэм ящыщ мор, мори, мори кърекӏуэ жыпӏэрэ узыхуэсэ зы цӏыхухъу гуп, цӏыхубзи къыпхэту, псори тэмэмщ. Мыхуэдэурэ фщӏы, мыхуэдэурэ дывгъэщӏ жыпӏэу птха нэужь, ари ӏейуэ сэ сщӏэрэ, иримыкъу хуэдэу къысщохъу сэ моуэ. Ар а хабзэ унафэр къомыщтэ щӏыкӏэ комиссион жыдоӏэ, комиссэ. Апхуэдэу зыгуэрхэр ухуауэ, фӏы дыдэу ухуауэ, хьэблэ-хьэблэу тӏэкӏу цӏыхухэр ежьэрэ дахэ цӏыкӏуу анкет жыхуэтӏэм хуэдэу, мыр дауэ къыпщыхъурэ, мыр дауэ къыпщыхъурэ. Псалъэм папщӏэ, джэназэм дежым ӏэ фымыубыд, уэлей ар адрейм димыхабза жыпӏэрэ уэ пыухыкӏауэ абдей пкъузри уежьэжащ. Модрейм цӏыхум Тыркубзэкӏэ жыпӏэм, temas, el teması, yüz teması, мо гуауэ зиӏэм ӏэплӏэ иришэкӏыу, и ӏэ и напэхэр зыщихъуэрэ абы тӏэкӏу е и нэпс щӏигъэкӏыу щытымикӏ, ахуэдэу хъум нэхъ абы и гуауэр диӏыгъа хуэдэу къыщохъур. Мес хэкумкӏэ къокӏуэкӏри и ӏэр еубыд дахэ цӏыкӏум хуэдэу абы хуогузавэ. Сыт ягъэ кӏыну мыр нобэрей зэманым мыхуэдэу цӏыхум езыби и психологием щыхэткӏэ ахуэдэ зыгуэрхэри ягъэ кӏынукъым. Ныджы мис ахэр къэпщӏэн щхьэкӏэ цӏыхубэм нэхъыбэм я гупсысэр утыкум къибгъэхуэн щхьэкӏэ, мис апхуэдэу анкет хуэдэу, псом хуэмыдэу ди цӏыхубзхэм нэхъ сэ сщӏэрэ зэрыхъунум хуэдэу, абы и унафэ къэзыщтэнухэм дэ нэхъэ нэхъыфӏу ящӏэнущи, апхуэдэу ябгъэдыхьэу зыкъомрэ анкет лӏэужьыгъуэ, анкет зэман екӏуэкӏауэ, абы иужькӏэ мо хабзэри а цӏыхухэри къекӏуэлӏауэ, цӏыху ӏуву мис апхуэдэу къапщтэу. Къэпщта хабзэр щӏалэгъуалэм къезэгъыу, щӏалэгъуалэм ар нобэрей зэманым щӏыгъуу уэ къыбдихьыфын хуейщ, амыхъункӏэрэ нэхъыжь зы гупым ар игъэзащӏэ къудейкӏэ сэ си гугъэщ ахуэдэу хабзэр тэмамэн къытхуэмыӏэтыжыну, ауэ дауэ къыпщыхъурэ ахуэдэу тӏэкӏу кӏыхьлӏыхь хъуну пӏэрэ хьэмэрэ нобекӏ мис иджыпсту уэрэ сэрэ дыщымыгъуазэмикӏ ӏэджэм Тхьэм жиӏэм а мурадыр яӏэу пӏэрэ жызоӏэри сэ согугъэ, Модкӏэ ди хасэ нэхъыщхьэхэмикӏ, цӏыхубэ зэгухьэныгъэ нэгъуэщӏ гуэрхэми, гупхэмикӏ ахуэдэу зыхыхьауэ, зыгухьауэ ящӏам фӏы ӏей хъуну къысщыхъут сэ. Уэри жыпӏам хуэдэу нобэм мыстэр ӏейуэ къытхыхьа хъуащ джэназэм теухуауи сыти. Ар кӏыхьлӏыхьи хъунущ, пэжщ. Ауэ япэм мыхуэдэт жиӏэу ар ягу къэдгъэкӏыжым, А дыщыщӏэупщӏэм анкет жыхуэпӏэр щытщӏым дей, а ӏэубыдынри зэрашэкӏынри ябгынэну пӏэрэ, сщӏэрэм. Ауэ ари зыгуэрым теува хъунщ, мы шхэн ӏуэхур, шхын ӏуэхур, джэназэ зиӏэм шхын иритын ӏуэхур, ахэр тэмаму къэтӏэтын хуейщ. Апхуэдэхэмкӏи унафэ быдэ къэтщтэнкӏи хъунщ, ари ягъэзэщӏэнщ. Адрей жыпӏахэм пэжщ, зэман бгъуэту ущӏэупщӏэу къэпщта жэуапхэм ухэплъу апхуэдэ зыгуэрхэр хабзэр бгъэзэщӏэжыну, бгъэщӏэрэщӏэну яужь уитыфынущ. Пэжщ. Итӏанэ, псалъэм папщӏэ, сэ си щхьэ кърикӏуа дыдэ зыгуэрэ жысӏэнси, щапхъэ хъуну пӏэрэ жызоӏэри аращ. Мараш дикӏри Джылахъстэней ди лъэныкъуэмкӏэ жэназы гуэр дыкӏуащ. Сытми, дыуэ зыгуэрхэр зэфӏэкӏа нэужь, ди зы нэхъыжь гуэр сэ къызбгъэдыхьэри, кхъыӏэ, сэ дунейм ехыжар тӏэкӏуи нэхъ спэгъунэгъуу щытти, мохуэдэ мобы, мобы дыхуэгъэгузавэ, жиӏэри дыбгъэдыхьащ. Дыщыбгъэдыхьэм, а дызбгъэдыхьам нэхъыщӏэт, мо сэ къызбгъэдэтым нэхърэ нэхъыщӏэти, занщӏэу и ӏэр къишиящ. Нтӏэ, мобы и ӏэ къишияр мыдрейр нэхъыжьыр губжьри и ӏэр мыхуэдэу ищӏри, хьэуэ, хьэуэ жиӏащ, ай ахуэдэу мыхъуну, къомший уи ӏэр, ахуэдэ делагъэ щыӏэ жиӏэри ешхыдащ пщӏэрэ. Сэ мыр сфӏэтэмэмкъым щӏагъуэ. Ахуэдэу ткӏиигъэ хэлъу, губжь хэту, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Ахуэдиз тӏэкӏу нобэрей зэманым езэгъ зыгуэрхэр къыхэдгъэхьэурэ хъуа нэужь хабзэр дымыкъутапэу щӏалэгъуалэм нэхъ къащтэну пӏэрэ жызоӏэ сэ. Иджы щӏалэгъуалэм уи фӏэщ щӏы дымыгъэпсалъэ щхьэкӏэ, псэлъэну хуити дымыщӏ щхьэкӏэ, куэд ящӏэу, дэ нэхъэ нэхъыфӏу куэдым щыгъуазэу, ауэ зыри жамыӏэфу, утыку къимыхьэфу ахуэдэу ныбжьыщӏэ куэд университетщыр иухауэ, уэри сэри нэхъыфӏыххэу абыхэм зыкъомми кӏэлъыплъауэ, ауэ ахэм утыку едмыту, ахэр къэдымыгъэпсалъэу, ахэр мис мыуэдэ комиссэхэми хэту, ахуэдэу зэгъусэу мы хабзэр къэщтам нэхъыфӏ мыхъуну пӏэрэ, дауэ къыпщыхъурэ? Тэмэму пэжщ жыпӏэхэр нэхъыфӏщ. Нетӏэ жыпӏа щапхъэм хуэдэу ткӏийуэ убгъэдыхьэ нэхърэ, сэ сщӏэрэ, а зэрыекӏур ебгъэлъагъуу, уэ апхуэдэу бгъэзащӏэу ебгъэлъагъум нэхъ къащтэну сфӏощӏыр, абыкӏэ ди гупсысэхэр зэтохуэ. Сыт щыгъуи щӏалэгъуалэр сыт хуэдэ ӏуэху къапщтэми зыхэбгъэхьэн хуейщ, ахэм я псалъэр уедэӏуэн хуейщ, абыкӏэ зи шэч хэлъкъым, ар ӏэщӏыб пщӏыну, ахэр ӏумпэм пщӏыну апхуэдэу зымыст щыӏэкъым. Итӏанэ а щӏалэгъуалэ жыхуэпӏэр, ныбжьыщӏэ жыхуэпӏэр уэ уи хасэм и къэкӏуэныращ. Ахэр дахэ-дахэу умыгъасэм, япэм и зэманым зыхыумыгъэхьэм, пщэдейрэ махуэм уэ плъэмыкӏ мыхъум де ӏуэхухэр зэптыжынур ахэращи, утыку зыри къинэнэм ар. Абыкӏэ шэч хэлъкъым абы. А щапхъэр нетӏэ жыпӏам сигу къигъэкӏащ, жэназым шхын етын хуей, етын хуэмей. Сыт ягъэ кӏын, нобэ гуауэр мобы ейм пщэдеи уэ ууейщ. Ягъэ кӏынӏым, кӏуэи махуищкӏэ абы дэс зыри хъунӏым. Жыӏа нэужь нобэрей щӏалэгъуалэм махуищ жыпӏа жиӏэнущ абы, дауэ, сэ сыхьэтитӏ схухехӏэм абы, махуищкӏэ дауэ сызэрыдэсынур? Къыкӏэлъыкӏуэу мыдрейм, ӏэу, модэ километрищэ къикӏри къэкӏуащ мор мобдейм, уэ къыпхуэгузэващ, жэназыми щӏэплъхьащ, мо тӏэкӏу зы лъэныкъуэ ебгъэзрэ абы ерыскъы ӏухуэрэ икӏи псапэ пылъу, икӏи гуапагъэ пылъу абы ерыскъы гуэр ӏухуэрэ ишхым сыт ягъэ кӏынур? Уей, зыри ягъэ мыкӏыну, сэ зэреплъымкӏэ, ауэ мис ахуэдэхэм ди нэхъыжьхэр жытӏэнщ, дэрикӏ уэрэ сэри зыдгъэщӏэлэнущ, иджы нэхъыжьыж диӏэщи. Араси, мис ахуэдэу ткӏииныгъэ хэмылъу нэхъ дахэу хабзэр ахуэдэу къэдгъэщӏэрэщӏэжам, гунджэлэмыш тщӏыжыфам, фӏы и щхьэ кърикӏуэну, фӏы кърикӏуэну, ахуэдэу сыгугъэт сэ. Я джэназэ унэм шхын етын, емытын апхуэдэ зымыс Шхын яшхым жауэ зыгуэр щыӏэу си гугъэкъым сэ. Абдей проблемэр мыс джэназэр щӏамылъхьэ ипэ джэназэр зейхэр шхыным яужь йохьэ, ахэр яужь итщ, аращ къэӏэтын хуейр. Мыхъумэ, тӏэ апхуэдиз гъуэгу жыжьэ къикӏам зыгуэри ӏурылъхьэн хуеймури, пэжщ. Ауэ ар зэфӏэгъэкӏын щхьэкӏэ щтэ, сэ си гугъэмкӏэ къалэхэм хасэхэр, къуажэхэми къуажэ щтэ мухътар жыхуаӏэхэр, къуажэ мыстхэр нэхъ мыст хъунщ жызоӏэ. Абдей ӏуэхур Джэназэр зейхэр, зи благъэр, зи мыстыр, гъунэгъур дунейм ехыжахэм шхын ӏуэхум яужь итыныращ. Ахэм къажыхьу хуажьэ, итӏанэ ар хэтыр мыстым макӏуэ, шхыныр къахьыну нагъэсыну, абдейхэм шхын ягуэш. Аращ сэркӏэ проблемыр. Ар зэфӏэгъэкӏым, ар зы системэм теплъхьэ хъумэ, ар зэфӏэкӏынущ. Итӏани мы джэназэ щыхъуэр нэщӏ мазэм хъумэ, апхуэдэ зы гупсыси, апхуэдэ зы проблеми къэнэжкъым. Уеплъмэ, апхуэдэ егупсысын хуейщ. Уей, пэжым. Мыбдежым адыгэхэм хуэгъэзауэ, лъэпкъым хуэгъэзауэ, мес щӏалэгъуалэр тегъэгушхуэн хуейщ жыбоӏэ. Уэ иджыпсту апхуэдэ зы ӏэмал уиӏэщ Тхьэм жиӏэм. Адана къалэм жызоӏэ, модэ хэкум къикӏаха нэужь, Адана къалэр дэ ди адыгэхэм ӏейуэ япэ щӏыкӏэ тӏысыпӏэ ящӏахэм щыщӏэм, ауэ куэдӏи куэдӏи адыгэ дэс Адана. Езы Адана сыт хуэдиз адыгэ дэс, итӏанэ Аданэм къепхауэ адыгэ къуажэ дыдэ, адыгэ защӏэ дэсу къуажэ диӏэха? Тӏэкӏу ахэм щыгъуазэ дыпщӏам арат. Адана пэжщ, къуажи иӏэм, уэлей, ауэ Адана иджыркӏэ къалэ кӏуэцӏым дэ дыздэщыӏэм дэсхэр Гъунэгъу къалэхэм, къуажэхэм къикӏауэ лэжьакӏуэ къэкӏуахэращ. Ахэри ди гугъэмкӏэ минитхум нэсу ди гугъэщ. Ар дыбжауэ аракъым, ауэ апхуэдэу къыдолъытэ. Къуажэу жытӏэмэ, зыр иджы Туфанбейлы жытӏэ, дэ сэри сыкъыщыхъуа лъэныкъуэм, мы лъэныкъуэр Тыркум и Джылахъстэнейм, щтэ Гёксун, итӏани а Узун-Яйла жыхуаӏэм, Къэбэрдеижьым я кум дэт хуэдэщ тӏэкӏу. Абдей адыгэ къуажитӏ, абазэуи ашуашкъурохэм щыщи къуажищ щыӏэщ. Абы щыӏэ адыгэ къуажэхэр Япэ, Тыркум къэмыкӏуэ ипэ хьэжрэт хъуа, Хьэжрэт Къэбэрдей жыхуаӏэм, иджы къэнэжахэр Адыгей Республикэм дэс адыгэхэм ящыщщ, Хьэжрэт Къэбэрдей жаӏэхэм ящыщщ, абы къикӏахэщ мыбы къыщыкӏуахэр, къэкӏуахэр. Итӏани, Адэнэ ӏейуэ пэгъунэгъуу Джейхан жаӏэри зы къалэ цӏыкӏу щыӏэщ, абдеи кӏахэ, кӏахэ лъэныкъуэ адыгэхэм щыщ, шапсыгъхэм щыщ, итӏанэ сэ сщӏэрэ Кавказ лъэпкъыу Дагъыстанхэм, Чэчэнхэм щыщи щопсэу. Абдеж щыӏэ адыгэхэр зэрысщӏэмкӏэ япэ Балканхэм кӏуэуэ, итӏанэ Тыркум къэкӏуэжахэм ящыщщ. Мыхэри Адэнэм къокӏуэ. Ауэ дэ ди къалэм дэс адыгэхэр митӏурами нэхъыбэр Гёксун, Узуняйла, мыдэкӏэ Чорум, Сивас, Токат абы къикӏахуи адыгэ куэд дэс Адэнэ къалэм. Дэ ди хасэми къокӏуалӏэхэ, дызэрощӏэ, дызэроцӏыхур. Сыту хъарзынэ, сыту хъарзынэ ар. Уэрей цӏыху минитху дэсу худогъэфащэ адыгэу жыхуэпӏэр мымащӏэ. Тхьэм жиӏэм фэ фи хасэрикӏ гъэпсауэ щыс дахэ дыдэу цӏыху куэди къекӏуалӏэу къыщӏэкӏынущ. Мытӏум хуэдэу сыноупщӏынут сэ. Дяпэкӏэ мес мазэ бжыгъэ, илъэс бжыгъэ жыхуаӏэм хуэдэу уэ иджы Адыгэ зэгухьэныгъэм, Адэнэ хасэм и тхьэмадэу улэжьэнущи, сытхэр уи план, дяпэкӏэ пщӏэну уи мурадхэр, лъэпкъым сытхэр къытхуэпщӏэну уи гугъэ? Ахэм тӏэкӏу моуэ убгъуауэ къытхутепсэлъыхьым ди гуапэ хъунущ, ди цӏыхубэми зыхрах жызоӏэри ахуэдэу нэхъ къэсщтэнущ. Уэлей, дяпэкӏэ сэ сщӏэрэ, дауэ схуежьэн? Мы дызыхыхьа зэманыр зы зэман гъэщӏэгъуэнщ, Бэязыт аби. Япэ пандеми жаӏэри цӏыхухэр унэм щӏаубыдэри щӏэмыкӏыж хъуащ. Абы иужькӏэ щӏыр сысри мы зэм унэм ущӏэмыхьэж хъуащ. Мы зэманхэм зы гъэщӏэгъуэн зыгуэр къэхъури цӏыхухэмрэ дэ ди хасэмрэ, адыгэхэмрэ адыгэ хасэмрэ ӏейуэ зэпыуа хъуащ. Куэдрэ цӏыхухэр хасэм къемыкӏуэлэж хъуат. Хуэм-хуэмурэ зыдогъэзахуэ жытӏэри мы зэм щӏыр сыс хъури нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэм дыхэхуащ. Иджы дэ ди планыр япэрауэ мис мыр дгъэзэхуэжыну яужь дитынущ. Мы пандеми зэманым тӏэкӏу хасэри дэхуэхащ, и щытыкӏэр, и теплъэр тӏэкӏу ӏей хъуати, ахэр зэдгъэзэхуэжыну хуэм-хуэмурэ яужь дитщ. Итӏани жыдоӏэри абдей ди гугъэр аращи, цӏыхухэр хасэм къекӏуалӏэр къыщыкӏуэлӏам Мо гъэщӏэрэщӏауэ, дахэ-дахэу, къабзэлъабзэу зы хасэм ирекӏуалӏэ. Япэ ар зэдгъэпэщын хуейщ. Итӏанэ нетӏэ жытӏащ, минитху дэсу добж, ауэ дэ тщӏэр ди хасэм къекӏуалӏэр мыбы куэдрэ-куэдрэ и нэхъ мащӏэщ. Абы щхьэкӏи зы лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏынурэ мы минитхум псори мыхъуми и нэхъыбэр и цӏэкӏэ, дэнэ щыпсэуми, дэнэ къикӏами, сыт ӏуэху ищӏэми зэдгъащӏэу, мис а нетӏэ анкет жыхуаӏэм хуэдэу цӏыхухэр Мыстщӏыурэ зэдгъащӏэу ар итшэнурэ ди яужькӏэ къэкӏуахэми къыхуэдгъэнэну зы лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏын ди мурадщ. Итӏанэ, сэ сщӏэрэ, мыхэр щытщӏым щыгъуэ аргуэру пасэрей адыгэ хасэм япэрейм ящӏым хуэдэу хьэлывэ жэщ, бзэ курс, конференц, сэ сщӏэрэ, къафэ гуп къэлэжьэн, цӏыхубзхэм я зэхуэсхэр Мис мыхэр тщӏыурэ япэрей адыгэ ӏуэхухэр едгъэкӏуэкӏыну ди мурадщ, апхуэдэ ӏуэхушхуэ тщӏыну тщӏэркъым, апхуэдэ планышхуэи диӏэкъым. Уэлей, кӏэщӏу жыпӏэмэ, мы ди хас... Щӏалэгъуалэм Сынодауэ. Жыӏэт. Хьэуэ, сынодауэ, щӏалэгъуалэр. Щӏалэгъуалэм теухуауэ тӏэкӏу хэхауэ зыгуэрэ ахуэдэхэри уи мурад, Тхьэм жиӏэм? Дэ щӏалэгъуалэ Псалъэм папщӏэ фестиваль хуэдэу, сэ сщӏэрэ зыгуэрэ, фестиваль хуэдэу е нэгъуэщӏ зыгуэр, нэгъуэщӏыпӏэ хэкумкӏэ къебгъэблагъэу сыту сэ сщӏэрэ ахуэдэ зыгуэрхэри уи план? Ахэри, нтӏэ, нтӏэ, дэ ди сыт щыгъуи ди ди зы лъэныкъуэр хэкумкӏэ плъэнущ, сыт щыгъуи ар щымыӏэу диаспорэм адыгагъэри тхъумэнри Тыншкъым, хъунукъым ари, ар хэкумкӏэ зыгуэрхэм демыпсалъэу, зыгуэрхэр къедмыгъэблагъэу, сэ сщӏэрэ, абыкӏэ дыплъэн хуейщ, ди зы лъакъуэри абыкӏэ дыщыӏэн хуейщ. Тхьэм жиӏэм зы тхьэмахуэ нэужьым дэри унагъуэкӏэ дыкӏуэнущ, апхуэдэуи план тщӏащи. Деплъынщ абдей щтэ къедгъэблэгъэн, сэ сщӏэрэ, зыгуэрхэри диӏэнущ. А концертхэр фэлан сыт щыгъуи ар мыстым хэтщ. Япэрей зэман, япэрей зэманхэм ящӏым хуэдэуи апхуэдэхэри тщӏынущ. Кӏэщӏу жытӏэм, мы хасэр зыухуа, илъэс куэд ипэ зыухуа ди нэхъыжьыфӏхэм я мурадыр ассимиляционым пэлъэщын хуейт, пэщӏэувэн хуейт, адыгагъэр, я хабзэр, я мыстыр ямыгъэкӏуэдын хуейт. Дэри ахэм я гъуэгум дытеувэнурэ а гъуэгум дрикӏуэн хуейщ. Аращ ди мурадыр. Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Зы зэман къэсу, дэ ди зэманыр къэса нэужь, я пащхьэм напэхужькӏэ дриувэн Тхьэм насып тхуищӏ, а гъуэгум дытемыкӏын хуейм, Мулей, аращ дэ ди япэкӏэ тщӏынур. Алыхьым жиӏэ, Тхьэм къуигъэхъулӏэ, си къуэш, уэри мурад дахэм, ахэр псори план дэгъуэм ӏейуэ. Мыбдежым ди нэтын еплъхэм зыгуэр къатха диӏэу пӏэрэ, моуэ зэ сеплъынт сэи, ахэмикӏ деплъынс. Кенан Өмэр жери къитхащ. Алааттин Атчы iyi yayınlar си къуэш лъапӏэ жери, абыикӏ апхуэдэу къытщӏоупщӏэ. Аткӏэ Мелих Наир пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит жи. Мелих сэлам удохыр си къуэшыжь. Сэ мыбдей Мелих щхьэкӏэ зыгуэр къывжесӏэн сыхуейт. Мы Мелих Нтӏэ, жыӏэт. Адана Джейхан къалъхуауэ зы закъуэ адыгэбзэ зымыщӏэ щӏалэ цӏыкӏут. Ар дэ ди гъусэ хъум хъуурэ мис мыхуэдэурэ адыгэбзэ къитх тхэф дерс иритыф хъуащ. Абы ӏейуэ срогуфӏэ, срогушхуэ. Мис мыхуэдэхэр куэд тщӏымэ, нетӏэ зи гугъу тщӏа тепсэлъыхьа ӏуэхухэми дыщхьэпа хъунущ жызоӏэ. Уей, фӏы ӏейм, фӏы ӏейм, сынохъуэхъу, Мелих. Уэри си къуэш Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Serap S. Жери, Başkanım şimdiden Adana'da güzel işler yapmaya başarmışsınız. Duyumlarınızı alıyoruz жери, абыикӏ апхуэдэу къыпщотхъур, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Деплъын ахэр. Абы аткӏэ Эрдал Доан, сэлам гуапэ фызохыр жери, уалейкум сэлам, упсэу ди къуэшыжь. Си гуапэ, Мулей. Еплъ куэд къыщӏэкӏам, Мулей. Нтӏэ, ауэ Женар Кынык уи унэкъуэщу къыщӏэкӏын Сэбахьэт Бозкуш жери, Сэбахьэт Бозкуш сэрикӏ сопсалъэ, iyi yayınlar diliyorum жери къитхащ, упсэу Сэбахьэт, сэ уэ уи япэ сищынси зыгуэр тӏэкӏу жысӏэнс. Афшын, Анзорей къуажэхэр зэпхыжа Афшын хасэм и лэжьакӏуэ нэхъыщхьэс, мыхэм ӏуэху дахэ къащтэ, ӏуэху дахэ елэжьу апхуэдэси, Дынохъуэхъу Сэбахьэт дэрикӏ Ахьмэд, Щхьэныкъуэ Ахьмэд хасэм и тхьэмадэр, ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏ фщӏэну Тхьэм жиӏэм дынывохъуэхъур, Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Аткӏэ Шамил Эмрэ Айдын, Жыку Шамил, нэтыныфӏ апщий жи, упсэу къуэш, упсэу. Шамил тӏэ, ау, ди къуажэ пхъурылъхуӏэ, машаллахь, абы лэжьыгъэ иӏэщ, пэжӏа жыӏуэт, и гугъу тӏэкӏу къэщӏыт. Шамил дэ дыкъыддолажьэ, ди гупым и хэтщ. Абыкӏэ ӏейуэ фӏыщӏэшхуэ хуэфащэщ, ӏуэху куэд, ӏуэху дахэхэр утыку кърелъхьэ. Тхьэм жиӏэм и тхылъхэри, итӏанэ уэрэдхэри етх. Сэ сщӏэрэ зы адыгэ мыстым, адыгэ хасэ тхьэмадэм зыхуейм хуэдэу зы щӏалэфӏщ. Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, си гуапэ Мулей Шамил и гъусэ хъунур. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Эмел Саурум, iyi yayınlar жиӏащ, упсэу. Итӏанэ Гюнер Саурум, Мерсинден selamlar жи, iyi yayınlar жери Гюнер сэлам гуапэ идогъэхь. Кадир Шахан, Ӏэпэжыхь Кадир, адыгэбзэр зыгъэбзэрабзэхэм фӏэхъус фыдох жери къыдохъуэхъу. Ей, езы Кадир, машаллахь, бощӏэ ара пцӏыхуӏэ, Къамшыкъ щыщ Ӏэпэжыхьхэм ящыщщ. Аткӏэ Беркан Шахин, iyi yayınlar başkanım жери уэ къохъуэхъур. Иджы, Бэязыт аби, дэкӏа тхьэмахуэ уи хьэщӏэр Бэлагъ Любэти, абы иужькӏэ дэ ди адыгэбзэр бзэрабзэу щытым, ӏейуэ ди насыпым, Мулей, ар. Нтӏэ, уэ уи бзэр, уэ уи бзэр хъарзынэм, си къуэш, ӏейуэ. Любэ, дауи, Тхьэразэ къыхухъу, куэду щхьэпэн уэршэр дахэ дигъэщӏащ, жэуап дахэ ари къыдитащ, Тхьэм игъэузыншэ, сытым дейкӏ и щхьэгъусэ Мухьэдиникӏ, сэ сщӏэрэ езырикӏ лъэпкъым хуабжьу къытхуэлажьэу, хуабжьу ӏуэху щхьэпэ ялэжьу ахуэдэси, мыбдежым къыдэдаӏуэу щытым сэлам гуапэ яхудогъэхь уэри сэри ди цӏэкӏэ. Ахэм иужькӏэ сэ си бзэр сэ сщӏэрэ тӏэкӏу мащӏэу къэнэс жызоӏэр ара. Ауэ уи бзэри бзэ дахэщ. Адэкӏэ къэзытхахэм Надир, Понэж Надир, сэлам гуапэ фызох жи. Сэлам, сэлам жызоӏэ. Дауэ жи, упсэу Надир. Адэкӏэ Эрхан Лохус Лостэн, сэлам гуапэ изохыр жери къитхащ абыикӏ. Иджыри Али Фуат Özbek, сэлам гуапэ изохыр жи, уа алейкум сэлам, си къуэшыжь. Афшин Кафтер, сэлам гуапэ. Абыикӏ ахуэдэу сэлам къыдехыр Афшиным. Хьэджэр Текин, Щыпсэу шы адыгэхэр зэпсэуми, жери псоми сэлам гуапэ къыдехыр, упсэу уж жыдоӏэ Хьэджэр уэрикӏ. Nejla Özcan, iyi yayınlar dilinize sağlık жи, Тхьэразэ къыпхухъу. Итӏанэ Ышыл Хьэргул, Эргул, тӏэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, сэлам гуапэ фызох псоми, жи. Уа алейкум сэлам, Ышыл. Куэд щӏауэ дызопсалъэ лъэпкъымкӏэ, гупхэмкӏэ, мис мы интернетым. Уэ жыхуэпӏэм хуэдэу интернетыр игъэлажьэ, интернетымкӏэ зыр зым сэбэп дызэрыхуэхъунум йолэжьри, абы ехьэлӏауэ фӏыщӏэ худощӏ. Арауэ къыщӏэкӏынущ къэзытхахэми. Тхьэм фигъэпсэу жыдоӏэ псомикӏ ди нэтын еплъхэм мыпхуэдэу фыкъыткӏэлъыплъым, зыр зыр тӏэкӏу мыхуэдэу гупсысэкӏэ дыздэгуашэу, зыгуэрхэри, упщӏэ гуэрхэри къыдэфтым ди гуапэ хъуну аращ. Мутлу, сэ ди нэтыным тӏэкӏу и кӏэм дынэсу дыхуежьащ. Нобэ къыдэплъахэм, мыбы кърихьэлӏахэм яхуэгъэзауэ сыт яжепӏын? Дынодаӏуэ. Уэлей, сыт яжесӏэн, дэ дунейм тетын, тетын хуэфащэу зы лъэпкъым дащыщщ. Мыр дыхъумэн хуейщ диаспорэми, тхузэфӏэкӏым хуэдиз. Абы щхьэкӏэ тӏэкӏу фи гум адыгагъэ, адыгэ гукъеуэ фиӏэмэ, хасэхэм фыкӏуэ, фыдэлажьэ, сыт фщӏэнми, флъэкӏ къэвмыгъанэу фыдэӏэпыкъу. Фыкъыдэплъам щхьэкӏи Тхьэразэ къыфхухъу. Тхьэм фӏыкӏэ, хъеркӏэ дысхуигъазэ. Итӏанэ, Бязыт аби, уэ мы программ щхьэкӏэ ӏейуэ фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ. Уэ мы гукъеуэхэм адыгагъэр мыкӏуэдыным щхьэкӏи ӏуэху куэд, ӏуэху дахэхэр утыку къыболъхьэ. Тхьэразэ къыпхухъу, уэри сынохъуэхъу. Тхьэ уигъэпсэу. Уэри къыпхухъу, уэри къыпхухъу, си къуэш. Уэри нетӏэ зыгуэр жыпӏащ уэ. Мис мы нэтынрикӏ адыгэбзэм ӏуэхутхьэбзэ хуещӏэ, бзэр и лэжьэным къегъанэ, псори адыгэбзэ защӏэу, упщӏэри жэуапри мыпхуэдэу дызэпсалъэурэ мыбы къеплъри къедаӏуэри мес хъарзынэу къытхохьэхэ цӏыху. Иужькӏэ мы видеохэр итщ-тӏэ интернетми, куэдӏи куэдӏи хъарзынэу мин бжыгъэкӏэ къеплъу апхуэдэщ. Мы псор зи фӏыщӏэр мис мы ITV TV-р Телевизионыр псори мы каналыр фыфейщ, дыдейщ жери апхуэдэу щытщ езым. Ауэ мыбы зи гуащӏэ хэлъыр, псори зыгъэлажьэр араси, Нарт Алаш мыбдежым фӏыщӏэ гуапэ хуэфащэщ къелэжьри, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Нарт. Араси, ди нэтыным и кӏэм деблэгъащ, къыдэплъахэм фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ. Иджыри ди хьэщӏэр зэ, ныщхьэбэрей ди хьэщӏэр зэ фигу къэзгъэкӏыжынущ. Адана Хасэм и тхьэмадэ Пщыхъуэж Мутлу ди хьэщӏащ. Мутлу, иджыри зэ фӏыщӏэ пхудощӏ, си къуэш, зэман хэпхыу укъызэрихьэлӏам щхьэкӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Тхьэразэ пхухъу, фи жэщ фӏы ухъу. Араси, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ, узыншэ фыхъухэ.